Davies. Davies yn ei lledu ddi at Redmond. Chwarae da, mewn i'r gofod. Ar draws oedd Holden, dyma Williams. Chwarae cyflym chwymwth gan y Seintiau Newydd at y postyn pella. O, peniad Ben Clark, ychydig heibio'r postyn. Ond chwarae hyfryd gan y pencampwyr lawr yr asgell chwith. Ac yna'r croesiad a neb yn agos at Ben Clark. Whitmore, heibio i ddyn. Gwaith da gan Whitmore. Parhau i fynd ar bas allan a Rio Dyer. Hwn yn gyfle da, mewn at Wilson. Wilson, no! Y bêl yn sefyll lan iddo fe. Mi oedd yna gymorth yn y canol. Ond dros y bar gan Jack Wilson. Tafliadau hir. Wilson wedi creu trafferthio trwy gydol Brown. Tro hyn maen nhw'n mynd yn fer at Abruzzese reit trwyddo! A mae Jenkins yn sgorio, ond mae'r lliman i fyny. Y Seintiau Newydd yn cael ei twyllo fanna. Abruzzese, y bêl letraws. Jenkins oedd yno i orffen, ond y lliman yn cael ei godi. Dyma Redmond. Redmond at Ben Clark. Clark! Ar ergyd yn syth at Zach Jones. Dyma Williams yn cael ei ddilyn gan Bog, a mae Bog yn ennill y bêl yn ôl. Fawcett at Jack Wilson. Wilson tu fewn at Fawcett. Fawcett hyfryd heibio i ddyn. Cyfle i dynnu'r bêl yn ôl, mae'n gwneud hynny. Ac yna Wilson yn ei chodi ddi at y postyn pella. A neb yno yn gwisgo glas. Mariet sydd ar gic gornel, ond clwstwr y chwaraewyr o gwmpas Zach Jones. Mae'n fod yn anodd iawn iddo fe. Yr ôl beniad oedd hi ar y linell, yr ôl beniad gan Danny Davies. Fe sydd yno eto. A'r bêl yn cael ei glirio gan Hwlffordd. Mae braidd yn ffodus fanna, Hwlffordd i ddianc. A'r Seintiau mynd yn ôl. O, mae'r gic yna mynd i gyrraedd Hawkins. Camgymeriad gan Connor Roberts yn cyflwyno'r bêl i Dan Hawkins a gall yr adar gleisio'n fanteisio. Abruzzese yn disgwyl rediad Bog. Bog angen croesiad da mewn at y postyn agosa. A'r bêl yn cael ei glirio. Cic gornel wedi gymryd yn fer a Thomas Jones mewn mae'n dod y sodliad, y cyfle a'r gol. Ac Ash Baker, yr eilydd, sydd wedi cael y gol eiraidd i'r pencampwyr. Y gic gornel yn cael ei gymryd yn fyr, y croesiad, y sodliad, ac yn y fan ar lle, mi oedd Ash Baker i osod y bêl, heibio i Zach Jones yn y gol. Mae'r Seintiau ar y blaen. I mewn i'r 5 munud ola te. Hwlffordd dim, y Seintiau Newydd 1. Tybon, mewn i'r canol. Bêl yn cael ei glirio. Whitmore. Whitmore yn colli'r bêl a dyma Clark. Clark yn chwilio i ryddhau Thomas Jones. Jones. Tu fewn at Clark, at McManus. Ond ceisio cremannu'r bêl i'r gornel bella. I ni wedi chwarae 2 o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Un cyfle ola falle i Hwlffordd mewn mae'n dod. Tybonus sydd yno! Oddi ar y linell! Gan y Seintiau Newydd yn wirthiol, ond mae dal yno i Hwlffordd. A ryw ffordd rhywsut mae'r Seintiau yn clirio. Mae'r Seintiau yn dianc ac yn dianc gyda'r fuddugoliaeth a'r pwyntiau.